Mesdames et messieurs, bonjour et bienvenue à ce tram tour behind the magic. Merci de ne pas manger, boire et fumer à bord. Pour votre sécurité, veuillez rester bien assis et garder bras et mains à l'intérieur du véhicule. Merci. Ladies and gentlemen, hello and welcome to the suite tram tour behind the magic. We remind you that you should be eating, drinking, or smoking on board. For your own safety, please remain seated and keep your hand and arms inside from. Thank you. In the early days of cinema, almost everything was filmed on studio sets. This changed when French New Wave directors like Truffaut and Godard took their cameras to the streets. Certains réalisateurs de la nouvelle vague, comme Truffaut ou Godard, ont descendu leur caméra dans la rue. Ils préféraient l'atmosphère d'un lieu de tournage en tant qu'acteur, et tout le côté spectaculaire a été ensuite ajouté par des artistes en la matière, avec des ordinateurs. They only build what they need for the actors, but to make this mythical city even more spectacular, the filmmakers brought in visual effects artists armed only with imagination and powerful supercomputers. They also added the story's biggest stars, the dinosaurs. Si vous êtes déjà impressionné par When only the real thing will do, the physical effects department goes to work to create fire, explosions, and rain. Will you tell those computer guys to give it a break, please? We're talking about physical effects here. Sorry. les images de synthèse paraissent même parfois plus vraies que nature. Bravo les mecs, ça c'était super drôle. Mais tout comme le cinéma a encore besoin de vrai. On the upcoming set, they're shooting a scene that's loaded with physical effects. It's extremely dangerous and completely off-limits. Nous approchons maintenant d'un tournage qui utilise beaucoup ce genre d'effets. Il tourne actuellement une scène extrêmement dangereuse, alors c'est pas tout fermé le public. Mesdames et messieurs, vos deux enfants, nous allons faire un arrêt sur le plateau des effets spéciaux. En raison du caractère dangereux et tournage en cours, merci de rester bien assis et garder bras et mains à l'intérieur du véhicule. Merci. Ladies and gentlemen, boys and girls, we're making a short stop on a special event set. This is a dangerous environment, so you must remain seated. Keep your hand and arms inside from. Thank you. Les artistes d'effets spéciaux ont l'air d'adorer s'amuser avec l'OMG. Allons voir comment ils s'y sont pris. Now that you've passed your trial by fire and water, and earthquake, I suppose you're entitled to see just how those effects were put together. Après l'activation des jets d'eau, le pont a subi des secousses hydrauliques qui ont simulé un gigantesque tremblement de terre. Et pour les amateurs d'émotions fortes, de puissants jets de propane ont été déclenchés. But after the earthquake and fires, we opened 3 gates at the top, sending 265,000 litres of water crashing into the truck and us. Well, you.
backdrop is that you can turn a corner and be anywhere. London, for example. But London, as you've never seen it before, scorched by dragons. On a préféré utiliser un studio plutôt qu'endommager tout un quartier de Londres par les flammes que lancent de vrais dragons. Et puis les dragons peuvent être des créatures si capricieuses.